umthandazo wethu lukhangele ngenceba usapho lwakho ethe inkosi yethu uYesu Kristu yalungela ukungcatshelwa ezandleni zabo nokuva iintlungu zokufa emnqamlezweni. Wahleliyo elawula kunye nawe umoya oyingcwele emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Page 189. Nkosi, ndikholose ngawe, andikaze ndidaniswe, hlambule ngobulungisa bakho, thobele kum indlebe yakho, khawuleza undihlambule. Babo bam uluthazwa ziinkathazo iminyaka yam ukunqina, ndiphelelwe ngamandla ngenxa yobugwema bam namathambo am aluphele. Ngaba sisijulelo kwiintshaba zam zonke, ngokodwa kubambelele bam. Abandaziyo bayandoyika, abandibonayo ngaphandle bayazishemisa kum. Sendinikelwe mpela njengomfuyo ongasaphundulwayo, sendinjengesitya esilahliweyo. Ndivile ukunyelisa kwenkaninge, uthesa uloyiso macala, ngogama bandenzela amayelene, eceba ukususa ubomi bam. Kodwa ithemba lam likuwe, Nkosi, ndithe unguThixo wam wena, umbam usesandleni sakho, uhlambule esandleni seentshaba zam, nakwabo bandixutshisayo. Kanti ke noko ulivile ilizwi lomthandazo wam ekuzibikeni kwam kuwe. Yomelelani, naye yakuyizimasa intliziyo yenu nonke nanithembele eNkosini. Kristu wazithoba ngaso sonke page 190. Andithethe egameni loYise neloNyana neloMoya Oyingcwele. Amen. Kahlele urekta nakwibandla lonke ngegama elihle lomfethi nomkhuluwa wam Yesu Kristu. Amen. Ndinikwe nje bawo okufutshane ukuba ndihlahle nje indlela. Xa singale mini namhlanje siphantsi komnqamlezo. Ngeli xesha xa indlela ihanjiwe nguYesu Kristu esiyaziyo sonke nesiyivileyo kwiminyaka ngeminyaka, abathi xa beyibiza abantu abafundileyo bathi yiVia Dolorosa, a sorrowful way, ngoba lo Via Dolorosa sisiLatini ochaza indlela yosizi ebheka emnqamlezweni, iphuma eJerusalem. Namhlanje ke ndingemdanga xa ngeli xesha lale meko yale COVID phakathi kwayo isifinyezela amaxesha, kodwa ndiyafuna nje ngokuthunywa nguThixo ngokwakhe ukuba ndinike ingqwalasela nento umntu kaThixo olapha ozawugoduka nayo uba lena yi-Good Friday
ndithiya igama phakathi kwe-Good Fridays ezidlulileyo zininzi ngenxa yofefe likaThixo funeka ibe negama ethiywa ngalo ethi xa ndiyibiza yi-theme ethi sorrow leading to redemption through humility. Xa sijonga kulaa ncwadi yabaseFilipi ibifundiwe ngemini engena nge-esile eJerusalem uYesu, uchapter 2, ikakhulu ke ndizawujonga phaa ku-7 no-8 verse, athi uPawulos phaa usuke wazihluba wathabatha ubume bomkhonzi enziwe wafana nabantu, wathi ngemo efunyenwe enjengomntu wazithoba waba ngolulamileyo, wada wasa ekufeni, ukufa ke kwasemnqamlezweni lo siphantsi kwawo ngeli xesha uThixo asinike lona. Ndithetha ngesoro elidisela kwintlawulelo. Le ntlawulelo engeyontlawulelo nje, iyintlawulelo ngegazi eliphalalileyo. Ayontlawulelo nje okanye ayosoro nje, ayosizi nje olwenzekileyo kule ndlela, kodwa lihamba nentobeko. Ngoba inkonzo yentobeko, inkonzo ye-Good Friday, lwesihlanu olungileyo. Nkosi mayibe nani. Olusizi lwenzekayo kule ndlela ibeseyishunyayelwe ngabefundisi, mhlawumbi xa bekuthiwa ezi Stations of the Cross bezingekho, bendawuqala ekuphumeni kwakhe kwi-holding cell azokufika phambi koPilato, kodwa abefundisi sebeyithethile loo nto. Besithetha ngayo ngoku ukuba sikule ndawo yosizi, indawo ephezu kwentaba phantsi komnqamlezo. Isizathu soba lapha kukuba kwesi sifundo ndisandukuxhomta ivesi kuso ukuba uye wahluba ubuThixo wangumntu, ngoba yiyo le nto sithetha ngosizi endleleni, ngokuba usizi alukho kuThixo lusemntwini. Yiyo le nto ngoku sithetha ngosizi, ngoba ungumntu. Ngale mini namhlanje uYesu uthathe enye ishape yokuba azokwamkela ezi zono zethu. Sahlala phantsi mfundisi. Ezulwini ke isizathu sale ndawo sikuyo phantsi lomnqamlezo bekukhona iprotocol. Le isekhona iprotocol nanamhlanje oku ethi uThixo uhleli nekhabhinethi yakhe. Enye yee-members ze-cabinet ebesikhona ngamaxesha akudala phambi koba asenze sibe nyembezana, sibe lusizi, namhlanje ngulusifa. Yimbangi yokuba sibe lapha yilangelosi uLusifa oye wagqiba yena ukuba phakathi kwazo zonke izinto makavukele umbuso. Umbuso uyavukelwa, bazali bam, ngabantu bethunywa nguLusifa, ngoba nguye umvukeli wombuso. Sasihleli nje kunzima nokucula ku-236 yintoba sidandathekile ngalo manzi ehla ecaleni kwenceba likaYesu namhlanje phezu komnqamlezo. Nzima noku-236. Wavukela kumbuso wezulu, wayilahlekisa indalo kaThixo. Mfundisi ebetheze ndingashumayeli phandle xele nje uba kuzawuthiwayo. Uthi ke xa uLusifa wawugqiba umyezo, watshintsha ikhala umyezo ewushiya uThixo
uneflowers ezinhle, unengca eqhethiweyo, wawungcolisa ngobulongwe ulusifa. Ndichaza nje mfundisa, kufanele abantu basephaza lomnqamlelo. Bazosiphithiphithi, uThixo ke wanecebo, lilo licebo lisenza uba siphakamise izandla sithi haleluya, ngoba kaloku ngoku kufika ixesha loba asiyeke enesithukuthezi ngoba uThixo uyancama. Bancama unyana wakho kuphela bamzeleyo, uye lona ke ngoku uthokombisileyo njengoba siphathwa lo mnqamlelo. Thokombisile ngenxa yenhlungu esidalwe sithi yehla ingqalathatha yosibekwa samaJuda, yehla phakathi kwezosiphithiphithi sahlabathi enomkhosi wakhe already uLucifer yasikwa inyama yamaJuda selflessly. Wehla willingly wayihluka ingubo yobukhosi, wasuka mzali wami, wasuka mamunomkhwezi kwisaladi nejeli nazo zonke izimonqomonqo zesifulu wazothi inkomo zehlabathi. Ayithithi diet Yesu kwathi ngabantu, ayithithi diet Yesu sithizela Yesu oyishile idiet yakhe washiya ikhamfathi izitulo ezireclinayo. Le nkonyana yahlala ke inze kusifundisa ngokungazicingeli. Nasi isizathu sokwehla kwakhe njengobasela baphezu komnqamlezo, kwenza ukuthi kwinto esizenzayo phakathi kwamarhamente ethu okanye kwizizalwane zethu nakwiindawo esihleli kuzo eziofisini zethu singacingeli thina, sithi go beyond ourselves. Paul ke xa ndigqibezela kwabaseFilipi ndiyabuya ndithi ke ngoku ivesi yethoba uthi kungoko athe uThixo wamphakamisa kakhulu, wamnika igama elingaphezu kwawo amagama. UPawulos uthatha loo nto uyibonayo mhlawumbi siyayibona emfanekisweni, ubumnqamlezo obekwe unceketelwa uYesu wahlukile kumabhada aseceleni kwakhe, umde wona uphakamile ngoba belifikile ixesha loba aphakanyiswe. Ufuna nje kwi-redemption bawo mhlale phansi ngoba kukhona ukusindiswa kwakomntu yena yedwa, kodwa i-redemption eyabantu bonke. Uzothi lidini ngoku thina uzosihlawulela ngoba usindiso lolwakho, kodwa i-redemption eyabantu bonke. Uthi ke ngoku xa ethetha kule nto yesoro into redemption, ukhumbule ke besinento ebiyenzekile phaa kuLuke 17 chapter 11 apho athoyo athi xa ehamba eqanda phakathi kweSamariya neGalili kwabakhona abagulayo abalisumi. Bathi ke abagula kodwa bacela uncedo kule ngwele-church. Le ngwele-church izihambela iprogram yayo, ayathi kubo niphilisiwe, yathi walk angalo niyazonelisa abafundisi benu kwindawo enihlala kuzo, kodwa bathetha endleleni yakhithika le nto ibagulisayo, kodwa waba mnye abuyayo basiyeka abalithoba besenza ibhati bexhela igusha, kodwa yena wabuya wayazi into bafuneka abuyele kuYesu. uYesu wamxelela ngelo xesha wathi redeemed. They were saved, but wena you are redeemed. Yiyo le nto silapha phantsi kulo mnqamlezo olusizi ke luphathi lomnqamlezo lusizo lusentlawuleni, luyedlula usindiso lusayibeni luhlawulele ityala nawe nam ngeli gazi. Ithi ke ngoku loo nto lentlawulo ezithetha ngayo ke kule thimi yile yafezekayo ngokuba bethelelwe kulo mnqamlezo siphantsi kwako, ngoba kuye batshintsha inene uThixo nendlela lokwenza, ngoba ezibhoke bezikhona ezixhelwa la magazi eqatywa, kodwa uThixo ngenxa yoba uye wathi akulungi ngoba abantu bazifuyile ezibhoke ziyi-100 eziyi-1000. Umntu uzakubona namhlanje esithi ndinayibhoke yokuthela, wathi ke hayi ke ndiyathika ndincamunyana wam okuphela komzeleyo ndimncamela nina. Funeka kubekho ke ukuphakanyiswa kwenyana womntu anikwe igama elingaphezu kwawo onke amagama,
aze ke onke amadolo aqhobe kuyo. Sikhona izicelo. Sikhona izicelo. Njengephezu komnqamlezo Jesu azasithetha noThixo. Ethethela thina. Sisiqhele. Ngoba usibheka ngokuhlobo kodwa ke sikhona izicelo azenzayo. Sezinto izinikela abashumayeli ababekelwe lo uThixo uba makazithethe. Egameni loyise lonyana nomoya ngcwele. Loyise lonyana nomoya oyingcwele. Amen. Sibonge oleminister kunye nebandla igama elihle lenkosi yami uYesu Kristu. Amen. Izwi lokuqala elathethwa uYesu emnqamlezweni libhaliwe kwincwadi yevangeli kaLuka ongcwele isahluko 23 isahlukwana 34. Luke chapter 23 verse 24. Wathi uYesu, bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Okufutshane nje lo Yesu ezoma apha imbali yakhe inende kakhulu naxa ubomi bakhe bube bufutshane singakhange nje sisuke emnqamlezweni kodwa ekuzalweni kwayo le ndodana kwahamba amakhwenkwana apha 50,000 ebulawa ngenxa yokuzalwa kwakhe. Ithetha ukuthi intshayelelo nje yokufika kwakhe kwakufuneka ivakele yaqala ngokumkani elilizwe oHerode wavakalelwa. Kodwa ngoku ekuhambeni kwakhe kulo mhlaba sibona ingangalala phezu kwalentaba amathambo kungamadoda amabini anyuka ngayo abulewe alapha eqalweni kwayo. Kodwa imena ntoni? Imena zihange. Kodwa ufika kwakhe kwahamba ingilosi. Kodwa ehamba kuhamba izihange. Uyaphila umuntu omkhulu kangaka ukuhamba nezihange. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Uthi ke unobalisa xa ehamba nale mbali yokufutshane nje ukubalisa kweli bali lidibana bale ndoda isuka kwaphezulu nabafundi bakhe babanjwa eGetsemane. uPetros indoda yayikhawuleza ilapha eqaleni kwaYesu kuthiwa yathi masibabanjwe wakhupha isikele sakhe wayiqabela indoda yayisoldati yabaphathi indlebe yathola uYesu wathi buyisela indlebe yakhe ngokuba amagweba ngempele nakuhamba kwangalo. Wathi ke lidaba ayinodaba lakrele lidaba lomoya. Haleluya. Kuyabonakala ke bayinkandalala ihamba namhlanje iphethe idaba elilodwa alifani namanye amadaba. Yabonakala ke uthi bayesu kapho indlela yakhe yaba neqhafaza esasuka kwindawo ayisuka kuyo. Yile abazalwane kuthi abaye bangcangcazela bahlala ezitulweni kwaukuthi basawuthuma ngabenina ilapho lento. Ngoku ke apho phakathi komnqamlezo baninzi abantu abalo indimbane eyinqandela uYesu kuthiwa naye yayikhona ndaba beqhutha ngendlela babuze kuthiwa kwenzeka ntoni nalapha edolophini kuthi babuye umuntu ume ngaseKhentaki ufike sesilapho sithi ingathi kwenzeke ntoni. Basondela abantu kanti xa befika ingangalala yesixeko sabaJuda ithakomisile yapha amanxeba ayabonakala kunzima kuye izikhohlela iza yonke into manje amathe abekwe emntwini. Umntu nkosi yam omkhulu kangaka kodwa ubone etsikelwa ngabantu kodwa imisebenzi yakhe
ngimbona unina naye lapha abanye omnye womfundi wakhe naye ukhona pha kule ndimbane kodwa bamemele le ntsholo yenziwa ngamasoldati nabantu esithi makafe mbethelele emnqamezweni abanye abantu i-interest yabo yayikumbona lo Yesu uba uzawukwazi na ukuyenza imimangaliso wayehlale yenza uzawukwazi ukuphawula lo mnqamlezo bambise kanjani kodwa inhlungu yayilapha yayibonakala abanye abantu babelila babebeyazi imisebenzi kaYesu kodwa ke kwabonakala eyona nto kwafuneka yenzekile kwafuneka emunxiziwe ethiwe etiqelwe enzelwe yonke into abantu bemnyelisa bembiza ngezinto kodwa yathula imvana kaThixo xa ivula umlomo ithi awu baxolele kuba bayazi into abayenzayo andibazi ke bangakanani abantu kule ndlu bangathi benziwe into ngumntu babenjalo bambone bayazi kodwa babuye bathi baxolele kuba bayazi into abayenzayo i-ignorance lelityala ukungazi ubuqelelwe ungabuya ngomso nawe uthi zange ndibekho eSt John's okanye ndandibakhaphile nampha kwajade kwajona kwashade ongcwele kodwa ndandikho nje kodwa zange ndive nto sisono ukungazi kodwa uqelelwe uthi kwelo mfo bawo baxolele uba bayazi into abayenzayo bamyelisa bayenza yonke into ithi ke phaa Isaya lento yaprofeta wadala chapter 53 verse 3 deliwe ushiywe ngabantu uyindoda enonkandeko qhelane nesifo kodwa umuntu ethuleke ecwaka uthi abesibusi bakhe akusithelisa kuba abantu bangasamtekanga engasamhoyanga engasayazi lomsebenzi yakhe empilele kodwa ke xa njika ndiyafuna uzempini kumntu nomntu ndithi wena unako ukuxolela okanye sabambe eziyazi phambi kwe-COVID uthi yazi ngaphambi kwe-COVID wayengenza into ethile andisoze ndimxolele phofu simaphi imihla ngemihla uthi uxolele Nkosi Mapenani injani ukusaphelana ngathi songalo sonke kodwa ithini le nto unawe kwiifemeli zethu emakhaya bayasimosha bewethu hayi bayamosha kodwa sekunjalo khawumxolele ngenene nangenyaniso kuba nawe waxolelwa Yesu Kristu ubuyayo amen. Ilizwi lesibini kwivangeli ngokubhalwe nguLuka isahluko 23 isahlukwana 43 uYesu wathi kuye inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nam eparadisi. Ngeli xesha uYesu ubekwa ehlazweni ngale mini kuba uye wahlutywa iingubo zakhe abantu begqolile waphinda wahlazwa wathwaliswa umthi wehlazo kwenziwa ngayo umnqamlezo wakhe. Ngoku uYesu uyaphinda uyahlazwa uhanjiswa umnqamlezo wakhe ubekwe phakathi kwaboni izange ezibini. Ngeli xesha axhonyiweyo uYesu ihlokondima ebekuthethwe ngalo apha ezantsi liyaxhenza lonwabile ngoba libona ngathi umsebenzi wawo uyaphumelela. Bayamnyelisa bamkhwaza ngezinto azenzileyo ezintle phofu ekhwazwa kwangabantu owayebenzele izinto ezintle. Ngoku bayamnyelisa bayamkhwaza bathi ukuba unguye unyana kaThixo zisindise. Impoxo xa siyijonga loo nto. Kodwa kuthi kuba ke into embi siyayazi uba iyosulela.
ude uthi nawe nokuba ungaqhelanga ukwenza izinto ezimbi uthi wawubona ingathi kumnandi kulaa ndawo ubone usuleleka. Ngoba sibona ngoku esinye isihange apha sisuleleka sincikivwa lo Yesu naso. Kodwa kuba sona esi sihange sine-advantage yoba sikufutshane kakhulu kuYesu, sanga siyamxelela ukuba unguye unyana kaThixo, zisindise, usindise nathi. Ngoba kaloku ngoku uyamjonga, uyamthesta into yoba nyani uyakwazi na ukuzisindisa. Uthi kuba ke nathi siyathanda ukuhamba nezihlwele, side siphume ecaleni ungene into ongayaziyo, kodwa ke ithi ba ke into engayaziyo ingengokaThixo iphinda ikujikele ikubophelele. Kuthe kuba ke uThixo usoloko ekhona amaxesha ngamaxesha esemva konyana wakhe, ngoba yonke le nto bisazeka kubo bobabini. Kukho bakhe ke uye uThixo apha bayambangela into yoba umoya oyingcwele mawungene kwesinye isihange. Xa ungene ngumoya oyingcwele ke awukwazi kuwuphikisa. Xa ungene kuba sibona esi sihange ngoku sikhalimela umhlobo waso. Sikhalima nje ke tofana phofu besikhe samazi uYesu ngaphambili. Khange ibe sisihange sona esifana nesi isihange. Kodwa ke kaloku xa wonile uyabanjwa usetrongweni. Kodwa kuthi kuba kunjalo umoya oyingcwele wafika wafukama phezu komntu owaziyo. Siyajika esi sihange sesibini sifikelwe ngumoya oyingcwele, sakhanyiselwa nguThixo. Sathe endaweni yoba sibone umntu obethelwe ecankwakhe, sabona unyana kaThixo. Wasuka umntu ecaleni kwakhe, sabona unyana kaThixo. Uthi ke kulo mhlobo wakhe, awumoyiki na uThixo. Ngoba loku bona bayazazi ukuba bekhonywa nje kulaa minqamlezo, baxhonyelwe izono zabo abazaziyo. Lo uphakathi kwabo yena kazange enze nenye into engendawo. Uthi ke awumoyiki na uThixo, ngoba ke thina sigwetyelwe izenzo zethu. Uthi kuba into ephuma kuwe ingaphumi kuwe, iphuma ngomoya oyingcwele, iyayilawula intliziyo yakho. Iyafika kuYesu lenkazo yesi sihange. UYesu bengaludingi usizi uThixo, kodwa ke wava mnandi akubona umntu ethetha ngolu hlobo kuye, wachukumiseka. Uthi lesi sihange xa sikhwaza sisithi Nkosi, kokuqala simva isithi Nkosi, khange kuthiwe nguNkosi kaloku lo, kuthiwe kuxhonywe umntu emnqamlezweni. Wathi umoya oyingcwele ufikile kuye wathi, Nkosi, uzundikhumbule xa uthe weza usebukumkanini bakho. Weza ke umoya oyingcwele waphinda wamenza waguquka, wajonga kumhlobo wakhe. Wathi kuba ezantsi bekho ihlokondima, ngapha ngumhlobo wakhe. Kwa aba bantu babemhlaza behluba iingcubo zakhe, kwa aba bantu babemthwalisa umnqamlezo ukuba makasindwe ngumthi wehlazo, bakha bema, awube lo lesizange sithethelana, bema bamamela ukuba ingaba uza kuthina uphendula uYesu ofayo xa kuthethwa ngolu hlobo. Abakwazanga kuzinceda ngoba i-attention yabo yatsaleka. Kwayiba bame, mose xa usenza izinto zakho ezingekho ntweni, awumi, uyaqhubekeka. Athi lo mntu umonayo uyabona makathini. Kodwa i-attention yabo yatsalwa leli lizwi. Bajonga kuYesu, wabe uYesu yena ethethela phantsi kuba kaloku wayesengumntu ofayo. Wathi kuye, inene ndithi kuwe, ndiyakuba nawe eparadisi. Khange athi ndiyakuba nani
eparadisi. Uthe ndiyakuba nawe eparadisi. Ewe kuthiwa apho kuthiwa uYesu ubenoxolo. Kodwa ngenye ixesha uYesu enoxolo nje akaluhluthi olu xolo apha kuwe uba lwenze ngenkani. Uyafikelwa yinto ekwenza uba uluxolo. Uyakwazi mos ukuthi uzazi uba urongo, njalo nje uziva nawe uba awulunganga le nto yenzayo. Kodwa uqine uzixaba uzokwazi ukucela uxolo. Nangoku sowubona into yoba ndifoma ndiyakucela uxolo. Wasuka ke uYesu wathi, inene ndithi kuwe ndiyakuba nawe eparadisi. Loo nto ke yamenza ke sisahange seva kamnandi, kuba kaloku sona sasingenayo le nkohlakalo ilapha kwesi sihange singumhlobo waso. Babenakho aba bantu ukuba bangamhlubula iingubo zabo uYesu, kodwa inye into engenakwazi ukuhlutha kuye yayingamandla anawo awaphiwe nguyise uThixo wakhe. Zange bakwazi bona leyo ukuba bangayithatha. Ifana nomntu odlala ngawe, alibalwa umphefumlo wakho asingowakhe, acinga phambi kugqibile xa ethetha noba yintoni na kuwe, angekukhathazile, kodwa umphefumlo kaThixo uhlala endaweni yawo. Nathi namhlanje, ewe ndiyayibona iparadisi le kuthiwa uyawuba nayo kuye uYesu. Ndifuna namhlanje ke sijonge kuthi, ke silibale ngeparadisi, ke sijonge kuthi ukuba phakathi kwezi zange zibini wena ungasesiphi isandi. Kusijonge namhlanje, kube sisizange namhlanje. Uthi Thixo, ingaba ndingathi xa ndibona umntu enokunezwa kuthethwa izinto ezingekhoyo ngaye, nam ndincedise ndihambe nesininzi? Okanye ndingathenda noThixo, ndiThixo ndiguqule, ndinqande. Ngelinye ixesha uyawuze ungene entweni ekwenza kuphelwe nabubuntu uThixo ekuzele nabo. Njalo nje kuthethe ngumntu okanye umenze umntu into engenawukwazi kwenziwa kuwe. Uthi kuba unguwe, ulukhuni, uqhubekeke. Ngakumbi xa unabancedisi. Yazi ndiyayithanda into imfundisa. Uba mnye umntu olala endlini yakhe, athi ayisuka mani uprinsipali, masivuke kusasa simtoyitoyele. Afike pha esikolweni, qoba nditshele ngesikolo, mhlawumbi ndawula impangelo yam. Afike pha esikolweni, a-influence zonke ezaa tishara zipha esikolweni. Baye uthi uprinsipali namhlanje asiphume esitafuni, sizawuhlala. Uthi kuba wena ke unguwe uva ngomntu, uhlale emsebenzini ungaphangi, ungayi eklasini yakho, okanye ungayi emsebenzini wakho. Namhlanje makhe sohlukane nokungena izinto ezingasifuniyo. Yohlukane noba sisihange namhlanje. Khawuphile ngolunye uhlobo. Ngoba uYesu akaliyalezi esi sihange ukuba uyawuba naso eparadisi. Uthetha nesi samkelwe ngumoya samkelwe umoya ongcwele. Ngamanye amaxesha umoya ongcwele mhlawumbi asimazi, mhlawumbi nama ndimazi uba uthina xa sefika apha kum. Kodwa ndiqinisekile ubume bam nenkupho yam, intetho yam iyandichazela xa ndamkele umoya oyingcwele. Khawukhunqande mani xa ubona noko le ntetho ayilunganga. Umoya kaThixo ufike, loo nto ibuhlungu xa isenziwa ngamaKristu umfundisi. Uqonda Nkosi yam, ayiwandi ubuKristu bundawo. Ngoku kumahluko phakathi komntu ongakhonziyo nomntu okhonzayo. Ukuzibuza uba Nkosi yam, yini Thixo ungandiguquli yohlukane nale nto. Namhlanje ndifuna siphume sizizihange ezikwaziyo ukwamkela umyalezo womoya oyingcwele. Masiguquke, ngoba kaloku ihlabathi selimoshakele nje ngenxa yokungaguquki kwabantu. Uthi ngoku sowunxiba yonke impahla ekufanelayo yenkonzo, kodwa into ephuma emlonyeni wakho ingafani nawe. Ube mhle wena torhwana Nkosi, ube mhle. Impahla kaThixo intle, loo nto sisakuyinxiba isifanele. Kodwa into ephuma emlonyeni wakho yibali, kuba loku ubomi bakho buxhomekeke kuyo. Andikhumbuli nakanye ke mfundisi ndisiva umntu ongciva abantu
uhambe naye umjongo ancikile kodwa ujonge isiphelo sakhe. Nathi kule mpilo siyiphilayo ubuKristu ukuthathe nje umuntu omnye omaziyo ukuthi thini ndambone ingcikiva umntu, ndambone ingcikiva abantu, kodwa isiphelo sakhe sababuhlungu ngoba saphela ngolu hlobo. Makhe namhlanje sigoduke sithi kule iPasika inemaski emilonyeni yethu, isivalwe imilomo uba masingathethi nomthetho. Kuthi Thixo noba ndivale umlomo, noba iCovid ndivale umlomo, kodwa inhliziyo yami yona ayinamaski. Asinazi imaski mosephezintliziyo. Hayi ayikho imaski enhliziyweni. Kha namhlanje ungayihoyi le nto lapha emlonyeni wakho, kulungisa inhliziyo yakho. Ungaze uphinde ungene embuthweni yabagxeki. Sayazi isindumiso wami. Ungangeni embuthweni yabagxeki. Ukhumbe ngomnye umuntu ngoba besisithi apha thanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. UKristu inkosi yethu. Amen. Ivangeli kaYohane sahluko seshumi nethoba qalela kusahluka nasamashumi amabili anesithandathu yokuma kumashumi amabili anesixhenxe. Yesu akumbona unina emi kunye naloo mfundi uYesu wayemthanda, wathi kunina, mama, nanko unyana wakho. Waza wathi kulo mfundi, nanko unyawo. Sukela ngelo xesha lo mfundi wamthabathela emzini wakhe unina kaYesu. Egameni likaThixo Ise, Unyana noMoya oyingcwele. Amen. Mfazi, nanku unyana, nyana, nanku unyawo. Tim yeli lizwi ithi ngoku kwabiwa amafa. Mfazi, nanku unyana, nyana, nanku unyawo. Lifa ke labiwa kungabikho umnikazi, labiwa ngabo asondeleyo kuye. Izizalwane zizo ngenxa yegazi, kodwa unxibelelwano lona lwabakho ngobuhlobo nangobutshaba. Izihlobo ziyalifumana ngokwamalungelo, ze iintshaba zona zilibale. Sondela ke nawe ukuba ube sisihlobo, ufumane elakho ilifa. Ukuba ubutshaba kuye ubange isabelo sakhe. Ngasemnqamlezweni ingxolo yokuwilizeka, la excitement yabo yehlile ngoku. Babecinga ukuba bona ngelile labo bamgqibile uYesu. Ndimbane yababulali phindele esixekweni. Abafarisi, ababhali nabanyelisi nabo ngoku sebemkile. Abakhoyo ngoku ngabanxibelelene noYesu ngendlela ezahlukeneyo. Eyokuqala, ngendlela yokwenza ububi uYesu. Khona la masoldathi manje aseleyo apha. Akusekho nto ngoku ayenzayo. Sebelinde nje ukugqibezela lo mkhuba womsebenzi wabo ombi. Indlela yesibini yobuhlobo, Maria nina kaYesu ekwathiwa sikelelo wena phakathi kwabafazi. Maria kaKliyapa ukhona apha, Maria wasemagadala ukhona, nomfundi obethandwa Yesu. Bayalinda, iinhliziyo zabo zibuhlungu. Sebehleli nje ngokuthandaza. Makhe size kwelethu icala, umntu ngamnye
namhlanje azibuze ukuba mna ndikweliphi icala. Ingaba na ndisenaye akuba uYesu wayendincedisile? Inye ngokwinto ebesebeyifuna yi-eye contact noYesu emnqamlezweni. Ngendlela yokutshaya bazithathela impahla zikaYesu babelana ngazo. Ngendlela yokhwela ecingweni namabhadamana kusele ngoku amadela kufa. Wabani lamadela kufa? Wabiwa amafa. uYesu apha wokubela izihlobo zakhe, mfazi nakunyana, nyana nakunyoka. Iintshaba apha zisaxakekile zenza amaqashiso ngeengubo zikaYesu. Izihlobo zona zakhe zisemile. Umbuzo, yintoni elakho ilifa? Zithe kobiwa amafa. Mfazi nakunyana, nyana nakunyoka. Izihlobo zikaYesu zaye zimbi, zithe xwaka, zivelana naye kobuhlungu. Oyena mntu wayesentlungwini kakhulu apha Mariya, unina kaYesu. uYesu uyambona uMariya uba wenzakele, usentlungwini engathethekiyo. Kwatsho kwazaliseka isiprofeto sikaSimeyoni. Ewe ke, nowakho umphefumlo uyakudliwa tshutshwa likrele. Sinendawo leni thina ke xa sisondela kuYesu. Ukuba ikrele leCovid noba lelithina uyakutshutha umphefumlo wakho. Kule nkonzo yamafa uthi uYesu kwana kwabo bangenabazali, nanko umzali. Kwabo bangenabantwana, nanko umntwana. Umzali makabe ngumzali kubo bonke abantwana. Umntwana makabe ngumntwana kubo bonke abazali. Uzoba yindlalifa yezulu kanjani ungazange ube nelifa mntwini? Mfazi nakunyana, nyana nakunyoka. Bazalwane, njengoko sizindlalifa zezulu, elowo wabiwe uYesu namhlanje. Kule yure kuzawube khona abafazi ababekho ngexesha uYesu wayeguqula amanzi. Apha phantsi kwalo mnqamlezo kuneento ezimbini. Une-competition, uthando nentlungu. Ilifa elivela kuYesu, uthando. Ilizwi lokuqala unika uthando iintshaba, uthi bawo baxolele kuba abenayo i-lack of knowledge. Kweli lesibini ningqale ongazange enzele uYesu into entle. uYesu ngoku umabela ilifa lenkululeko yaseparadisi. Uthi namhlanje ndiyakuba nawe eparadisi. Ukunika kwakhe okunjengokunika kwenhlabathi uqala anike iintshaba. Ilifa agqibele ngabo abathandayo. Yiva ethanda unina. Uthi mfazi nanku nyana, nyana nanku nyoka. uYesu uthabatha i-responsibility. uYesu uphindile xa eguqula amanzi wathi, yintoni na enam nawe mfazi? Kukho ke umahluko phakathi
komfazi nenkosikazi. Uzolifumana phi ilifa usahleli ekoneni? Ithi impendulo iza kuYesu. Mfazi, naku unyana. Nyana, naku unyoko. Maria akadinga intuthuzelo. Uyasema ubone unina owakholwa kwangemini yokukhawula kwakhe ukuba ufanelwe lilifa lentuthuzelo. Watsho wathi mfazi, naku unyana. Emthuthuzela wabuya wangqala kumfundi okholwayo wamthuma esithi, nyana, naku unyoko. uThixo ngaphendla, uKristu inhloko yebandla. Uyesu ubona aphuma ngohloniphekileyo, umfazi onesidima, umfazi othetha ngobulumko, umfazi ongenzi nanjani na, umfazi othobekileyo. Ingaba thina bomama ngoku siseyiyo na ipatron kaMaria? Yohane umfundi ebenayo i-chance yokuba angabaleka, kodwa wakhetha ukuhlala ezinyaweni zikaYesu. uYohane apha ubonwa nguYesu wathi, nyana. Kaloku ubona unyana oyindlalifa. uYohane ebekho naye ezazi iimfihlelo. uYohane ebekho uYesu esenziwa kumila kumbi. Ithi le nto ikawe asiyondaba yokuba uphume neendaba zayo. Ikawe ayiyalezwa kubantu abangathembekayo. Ucinga bamna nawe uThixo angasithemba? Ucinga uba angasinika iimfihlelo zakhe? uMaria ke kumele ityalini. uYohane kumele abantu abagcinisiweyo. Ubuso bukaYesu bujonge kuMaria njengesipili sentliziyo. uYesu usindisa ibandla. Ngoku kwakhiwa ikeriki, kwakhiwa izinto zexabiso. Yesu ipriority yakhe apha kukuyaleza ukuba sithandane njengoko naye esibonisa uthando. Kawe iyalezwa kubantu abanomoya kaThixo. Baninzi abathi bayamthanda uYesu, xa bephakathi kwamakholwa, kodwa xa kukubi bayabaleka. Athi incwadi kaJuda, kaloku bantu abathile banyebeleze bangena ebandleni, kodwa bamthanda ngenene banokungafihlisi nokuba sekukubi. uYesu ke uyamtshintsha umntu. uYesu, bazalwane bam, uyamsindisa umntu. Zithabathele yena ke namhlanje akwenze ube sisidalwa esitsha. Abanjalo ke basendaweni yokuliva ilizwi likaYesu njengoMaria noYohane ngaloo mini. Oneendlebe zokuva makeve. Amen.